Viewers and subscribers, welcome back to another upload. Yuh see mi? Today we a go look pon di Jamaican dem catching a crocodile on Marcus Garvey Drive Road. Yuh see mi a seh, yo, Jamaican people dem a brave people, yuh know, bredda. Man dem all a have fun. Meanwhile dem a try fi tek out di crocodile outta di bloodclaat gutter. People, tek a look, tek a listen, and give unu comment, cause dem man a dangerous, yuh know. Just bring him up and down now. Wrap him up now. Easy, man. Well, let him have a time out first, right? Oh, man, him flash him tail and lick one out of him face. Yo, yo, man buy phone for you, man, and man nah get no money. Every time you pull, you left the key, man. Pussyclaat. Yo, give us some strength, some big man strength. Yo, draw him up, come in. Come in, yo, draw him up. Yo, watch him tail, watch him tail. After three now. Hold on, the motor tight, hold on, the motor tight. Big No time for that one. Time for that one. Time is round, round himself. Just strap and let it over, say, man. Just strap. Right in. Yo, just watch the tail, you know. No, him tail, him tail, we lick That tail look like a chopper. No, man, I see him now. Yeah, yeah. Hey, boy, hey, Romeo, see you? I see a tie, man. That guy, you're not gonna go down. Why yuh tie so slack? Bring it down more, man. Bring it down and sit down, man. Sit down, man. No, I'm gonna make a tie for you. Make a tie. Hold on, Like him pregnant, so. Pussyclaat! Watch it, look like Yo, all dem foot should tie. Hold him, hold him, hold him. Listen up. You can't pull that, man. Yo, yo, yo. And Jonas Africa, boy, I'm back. And fi have to know about ya. Oh, him? Different drugs dem. Oh, Lord. Watch dem a man, man. Dem a man a God. Dem a man a Jamaican God. Bumboclaat. Sit down. Behave yourself. Hey, you know you, hey, you know crocodile, you behave yourself. Behave yourself. Boy, another party. Boy, try one another party. Boy, try one another party. No, choke him, you know. Choke him, you know. Try not choke him. Choke him. What is the back him here? Yes, man, Jamaican people full a bravery, yuh know. Yeah, man, wi done know dem animal are very vicious, yuh know. Yeah, man, very, very vicious. Once him ketch a foot or ketch a hand, it tear off once him flash him head left and right. Viewers and subscribers, please leave inna di comment section if unu think seh di Jamaican dem deal wid dis a crocodile properly. Yuh see mi? Mi haffi laugh when mi a watch it, 'cause dem ting yah very dangerous, yuh know. One grab dem ting yah grab yuh and flash yuh, yuh know. Yuh hand or yuh foot, yuh know. Gone, yuh know. Yuh see mi, a seh, until di next one, viewers and subscribers, I'm out.